Haleluya. Haleluya. Duhaye mpore itorero ryari rigize uyu musaza. Bari bazi imirimo ye. Dore ko ubu ngubu Ichimani dahaye ishaka tangazo. Timukaze murunga. Ngo muvuge ibyo umuntu atakoze. Iyo riratambutse. Muzoreke se. Muzoreke. Haleluya. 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 Duhaye mbore abana basizwe n'umubyeyi. Mwihangane. Duhaye kominote yose y'Umurenge yatakaje umusaza, umubyeyi, inshuti, muvanye. Mwihangane. Haleluya. Haleluya. Nimugoroba baratubwiye ngo dushinyirize. Hazashinyiriza ubabaye. Hazashinyiriza uri mu makuba, uri mu ngora, uri mu ntambara, uwaye urwana n'isi n'umubiri na Satani. Ngo ni uzushinyiriza. Ngewe mbitamwe kuvuga ngo tuganirire ijambo rivuga ngo ngwino tugeye. Ngwino tugeye. Reka gufata intebe n'ibihamambi. Ngwino tugeye. Haleluya. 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 Uracyari koga wibwira ngo uri oya turiho. Uri ni wabandi. Ariko uyu mugabo we yageze iwabo. Naho wowe uracyari wabandi. Iwabandi abagufite n'uyu mubiri ni isi ni Satani. Satani aracyari ko kubwira ngo ikomerezaho mu ndege zawe nta kibazo. Kandi ahora avuga kuko nta kibazo. Aya gushira mu kibazo. Imana tubabarire. Imana tubabarire. Uyu musaza afite irindi zina ritarese yitwaga Ndehari. Ntakirimuye hejuru. Afite irindi zina. Kandi rirutiringiri yari afite rya hano kwisi. Ibyo ni muri sigara nini ibyanyu ryabisi. Ariko afite irindi zina ryo mu ijuru. Kandi ni urizi n'Imana yari mwisi. Nawe urarizi. Ibyawe ndurizi uzagitwa umunsi uzahamagara. Muri rimziri wabuze ngo mvuhamagara yasaraye. Haleluya. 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 Iki gitabo cy'indirimbo kiza kivuga hejuru y'itorero ry'Imana iri ryarayigiye. Kiza kivuga hejuru y'umukwe n'umugeni. Uyu n'umugeni warayagiye. Kandi yarayajamwe n'umukwe. Mukaririmbaga ngo buzabara ubukwe kandi ukiri mwisi nduranayiheba uracanayifasha. Kuko buzotawa n'abamarayika nabo bazaba bafite amatsiko yo kureba uyu mugeni yahageze. Yageze iwabo. Haleluya. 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 Yo haleluya. Haleluya. Yavuze ngo mukunzi wanje we ngwino tugende. Dore ngo itumba rirashize. Umwanya gaho n'ibabaro urarangiye. Ngwino tugende mukunzi wanje we. Itumba ngo rirashize, imvura imaze gucika. Uburavyo ngo butangiye kuravya kwisi. Kandi ngo igihe cyo kujwigira kw'inyoni kirageze. Ngwijwi ry'intungura dumvikanye mu gihugu cyacu. Haleluya. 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 Umukwe yaje kujana umugeni. Umugeni yagiye. Wanasifi. Wanasifi. Arabubwira ngo dore umwanya wari urimo w'amateso w'amakuba urarangiye. Irashize. Imvura imaze gucika. Wanasifi. Usomye mu gitabo cy'indirimbo bice 5 umurongo w'8 uhasomye. Hadusomerere. Mwabakobwa b'i Yerusalemu mureke gatwihanangirize tubwire ngo mwabagore bo muri Nakivare namwe bagabo batuye Nakivare. Muramenye. Kwaheri. 5:8 indirimbo ya Salomo. 5:8. Mwabakobwa b'i Yerusalemu mwe. Yego. Ndabihanangirije. Nimubona umukunzi wanje mumubwire yuko urukundo rwansabye. Mwabakobwa b'i Yerusalemu mwe ndabihanangirije ndababwiye ndabinginga
kwizina ryamuye tugiye kujaga amazina yo mwishuru ngo kandi umukunzi we ngo yamwise izina rimukwiriye apana yayandi muzamuzana ngo yidusirino muzoyaba Paulo yaravuze ngo ibintu zose bizahagarara imbere y'intebe y'Imana y'Imana kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe Auzo haririmbira ndirimbo ngo Yesu nipeleke kule kwa Baba kwenye mji wa lulu milango ya dhahabu nitaishi naye huko Haleluya Yaravuze ngo ni mwiza ngatiruza ngo ararimba nga Yerusalemu ngo ateye ubwoba ng'igitero cy'ingabo ni inyamibwira utabanje inzovu ni umutoni wamuvyaye ni ikinege cya nyina ni ngimbyino z'Imoabu ngo ameze nk'imunahimu angucuranga ngo habe n'imvugo yiwe yonyine ngo iranesheje Haleluya ngo n'imvugo yiwe yonyine ngo iranesheje Niwe yavuze ngo mukunzi wanje ndamukunda ngo nawe arankunda Haleluya ngo atuye ku misozi miremire kandi mu misozi ngo ihumura neza naho ngo niho twavuganiye n'umukunzi wanje Haleluya ngo barababaje ngo si yemwe mwabagabo mwe mutwihanangirije mucyo ngo mukunzi wanje ararusha abandi ki ni mwiza cyane imvugo yiwe iranejeje imvugo yiwe ngo habe niseko yiwe apana irya yaho Mani tubabarire Mani tubabarire ngo baramubwiye ngo yewe wa mukobwa we kutwihanangirije ngo mukunzi wawe ararusha abandi ki ngo gituma utaja gushakwa kwa Sulemani nibwo yababwiye ngo uruta Sulemani arahari nduwiwe ngo nawe nuwanje ndamuzi ngo kandi nawe arazi Haleluya mwamaraga hano kwisimuka ngo mfite randevu na Yesu nawe ufite za randevu igihumbi iwe yaravuze ngo twaravuganye twararangije nduwiwe nawe nuwanje Haleluya kandi ngo aho twavuganiye iriya mu butayu ku misozi miremire ngo begamiranye n'umukunzi we ziwanje ndamukunda kunzi wanje nawe arankunda atuye ku misozi miremire misozi ihumura neza atuye ku misozi miremire imisozi Haleluya Haleluya ngo baraje baramubwira ngo yewe wa mukobwa we kutuburaburije ukanga kuja kwa Sulemani kandi Sulemani ni umwana ngo imboga z'igitondo kimwe ngo zo kwa Sulemani ngo azabaga ingigihumbi none uranga kujayo ngo habe ni tapi zo muzo kwa Sulemani ngo ni apana gizibuza mutubira ngo nitwambura ibirato tugiseruka hari ngo aravuga ngo ni tapi gusa zo kwa Sulemani yewe wa mukobwa we ariko uzawumva neza Mani tubabarire Mani tubabarire basaza bengo bagara murakarira cyane baravuga uraja kwa Sulemani wangu bikunde uraja kwa Sulemani tubwira uwundi uruta Sulemani ngo arabwira ngo nduwiwe nawe nuwaje abasaza ngo binararibonye n'abakecuru binarayone ngo baraza baramubwira ati yewe mukobwa uko bakwingize ngo uje kwa Sulemani none ukaba wanse tubwirega uwo mukunzi wawe ninde ni umuhungu w'abaki sawa si wo mugeze ngo se ngo ni umuhungu w'abaki iryo nirimo ngo se yarize
yize mwugake ise ninde ekamata ise ninde. Haleluya haleluya. Saho kandi mukurikiye ngo ndimushoreye ngo muri ko murabaza muhaye mubarisha mani tubabari mani tubabari. Arababwira ngo ndamuzi kandi yarize ni fundi star. Uravuze ngo ninde lela riba ni fundi star. Bwana sifi. Haleluya. Ariye kwataje ngo abone ati nguyu yashe ngo barisumbukuruza bishimba n'inkoni ngo bakaza ngo se ko tudatumubona. Arababwira ngo jewe nguyu ndiko ndamurebera hano mu mbariro ndihare mukunzi wanje we ngwino ubiyereke bakure abahumye bomuba kibamubonye. Ariko arababwira ngo jewe ndiko ndamubona umukunzi wanje. Haleluya haleluya haleluya. Soma mu Byahishuriwe Yohana igice cya 21 umurongo wa 18. mirongo 28 Funuo. Ariko abanyabwoba n'abatizera n'abakora ibizira n'abicanyi n'abasambanyi n'abarozi 21:18. Yes. Inkike zarwo nuko zubakishijwe yaspi. Inkike z'urwo rurembo naho ururembo ubwarwo rwubakishijwe izahabu nziza. Yego. Imeze nk'ibirahuri byiza. Ifatiro z'inkike z'urwo rurembo kubazwaga urwo rurembo rwera n'ibirimo byose zubazwe n'izahabu urabagirana. Haleluya amen haleluya haleluya. Nguwo wambaye mabwire n'uwo mukunzi wanje nguwo twavuganye nguwo niwe hana yagiye kureba ngo ari kukarwa arabwo ngo ndamubonye. Haleluya haleluya. ngo yarubatse Abrahamu n'abamugabo wo kwizera ngo nawe yaramubonye ngo bituma ngo atubaka ngo aguma mu ihembe. Ngo arabwo ngo mbonye umuhana Imana yubatse kandi ikongera ikawurema. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Haleluya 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 haleluya. Ngo mbonye umuhana Imana yubatse ngo kandi ikongera ikawurema. Nuwoga niwe yariko babwira mu mukunzi wanjye ni fundi star. Yarubatse arasubira arongera ararema. Abakobwa biki gihe abageni biki gihe uzawirwa mu matope aho wewe kusoya shamwe mu matope. Mane tubabari. Ariko Yohana mwaje kumureba. Yohana aliuona mwenye ule wa mbinguni wenye dhambi hawataingia. Wafanya machukizo na kushuhudu uongo mji ule hawataingia. Tazama mji ule wa mbinguni utukufu wake Yesu wanga. Nata nani ya Yesu ndiye lango limefunguliwa liko wazi. Mwanga baramura amaboko muyagire nk'umusaraba ntumukore mujisho muyarambure gusomera nk'umusaraba. Deli bale basela.
ngwino tugende. Ba mukristo ngo bageze mu gihugu cyitwa Beura bisobanurwa ngo nuwashigiye. Kanjema de climat yari yabaye. Nibwo ngo mukristo yabwiye mugenzi we ngo ayi ngo ndarwaye we. Waba tusubaye. Waramubwira ngo ndwaye umunezero. Ngo asora yandira imbivuga ngo mbega umunezero uzaba mwiza. Itorero ry'Imana ryagiye mwiza. Abamarayika ngo bahe banyuranamwo baririmba mwiza. Ngo mwijura imbundu zizaba. Haleluya. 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 Ngo bageze muri Beura ngo barwara indwara yitwa ngo n'umunezero. Mukristo umubwira mugenzi we ngo surarwaye. Aravuga ati ndarwaye umunezero. Ngo bahasanze indimi n'imiryango n'amoko yose. Kandi ngo niho Emmanuel ngo yagaza yiriwe. Ngo yagara mugihe nkiki cyane mugoroba saa 10 ngo akazamuka akaja mu rurembo. Hasora yandira imbivuga ngo urwo rurembo rwera ngo nibirimo byose ngo zubatswe n'izahabu kandi ngo rurarabagira. Haleluya. Haleluya. Mwana w'umunyindi yanezerewe ngo nawe aravuga ngo ewe nyumvi izo nyumvi zigayigulwa iyo munda mukaya batete. Yakuranga ngwaje kurangiza uwo mwana w'umunyindi murakare ariko murarakara manezerewe gutya. Haleluya. Haleluya. Ngozi mane twere mwabakristo. Haleluya. Ngozi bya kwanga. Haleluya. Aravuga ngo walimu abarimu gabanone banani wamubwira ngo ngwino hano tuwe ngabasirimba akazana igifaransa kiresha gutya antuka ibaho. Imana tubabari. Imana tubabari. Nakuko yaranebwe n'umuzaifu wawe utuye iyo ngiyo ariko baramuzanye ngo bamurambikaho nawe binga. Araba ewalimu nawa Kristo kaniriza kumuna muyaga nadino siku kiyogo siku ko ntaza kukama yaje gutanga ntari ukagira ngo none baramukaza. Imana tubabari. Imana tubabari. Imana tubabari. Imana tubabari. Wino tugende mukozi wacu. Imana tufashe. Amen. Abari kumvisha bose mwami Imana ubari buze ubereze umvisha bose umenya gutanga umvisha nawundi mu gutanga umvisha w'Imana bakurarise Imana abaze data kugira ngo wemere kwiyerekana Imana winjire mu mitima y'abantu bose mwami Imana cyane winjire mu mitima y'ababyeyi y'abana basizwe y'umuryango hano hantu bicaye iri jambo ritore kino kugira ngo tubashe kumva umwijima ibashe kwirukana umwijima. Urakoze Mana kuko uri Imana yo kwizerwa no kwiringirwa. Amahoro yawe anaze ijambo ry'Imana rireme mu mitima y'abantu. Ijambo ry'Imana ryumvikane mu mitima y'abantu. N'uwari buze data kugira ngo wemere kugendera no kurushoboza kandi umuhereza amavuta yawe n'umwuka wawe zose ubimwambike umwuzuze imbaraga zawe data. Urakoze Mana kuko uri Imana ikiranuka. Urakoze data kuko tubaye umugoroba mwiza kandi utubere umugoroba w'izishimo, umugoroba wo kumva Imana, umugoroba wo gutahura Imana. Urakoze data mu izina rya Yesu. Amen. Hallelujah.